Ғабдулла Тұқай, туған ауылы. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Бір шешме бар, яқын біздің ауылға ауыл. Ауылыбызның емін, суы тәмін білән. Шыңат бүрі сүйем, жаным тәнім білән. Истән шықмай мұнда менім көргәннәрім. Шатлық білән ойнап, ғымыр сүргәннәрім. Абый білән біргәләшіп, қара жеріне. Суқа білән йыртып-йыртып йүргәннәрем. Бу дөньяда, бәлки, күп-күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туған җирем.